Oh, taya ka nga naman. Talo ka, kuya. Oh. Oh, isa pa. Oh, isa pa. Oh, talo ka. Oh, sorry. Oh, pick. Oh, talo kuya daw. Talo ka. Oh, pick. Oh, talo sorry. Oh, isa pa. Oh. Isa, oh, sino talo? Oh, oh, talo ka daw, sorry. Okay. Isa pa. Bato, pick. Oh, ikaw kuya dong. Bato, pick. Oh, sino talo? Sorry na naman. Oh, nakadalawa pa. Ikaw kuya. Isa pa ba? Isa pa pulbo. Tama na. Okay na yan, oh. Isa pa. Sige. Kulang pa yung pulbo. Teka. Wala na. Ano, wala na? Oh, sige. Sige, kung sinong talo, ha? Hindi, tiro. Oh. Ako na maglalagay. Oh, sige, go. Una kayo. Dali na. Oh, sige na. Sinong talo? Oh, si kuya. Oh, may batok pa. Oh, bato, pick. Oh, sinong talo? Si kuya na naman. Oh, siya nga naman. Oh, so, oh, bato, pick. Bato, pick. Oh, sino talo? Oh, suwi ko daw. Oh, tingin ka dito. Dali. Oh, wala na, tama na. Okay na, tama na. Dili, oh, tama na. Okay na, pares na kayong talo. Hindi isa Oh, pa. isa pa? Tama na. Oh, suwi. Sana tuloy. Isa Pa. pa? Maubos pulpo natin, nak. Maubos pulpo natin. Sila na ko. Sige. Oh, ilan na? Yeah! Oh, mana! Tama na. Oh, tama na. Sige. Ito, tumtin na wala. Sige, go. Ba't wala? Meron. Okay, bato pick na. Suwi. Okay, 1, 2, 3. Sino talo? Si Joey. O, suwi ikaw daw. Next, isa pa uli. Bato, pick na. Pati nga.